Mi gente, chequen esto. Negro. Pero se está por armar un lío entre los dominicanos y los haitianos. Cuando eso pase, ¿qué tú vas a hacer? Pero eso no es un lío de dominicano y haitiano. Pero te van a confundir. ¿A quién? A ti. Pues yo soy venezolano, a mí no va a ponerte en meter en ese problema, es un problema de esa gente de para allá. Soy haitiano, está feo, amigo mío. Pero el haitiano es malo, el haitiano es gente fea, no me confunda con esa gente a mí. Vete de ahí, déjame mi vida tranquila. Ya,